kisap ban kin tiu ya ki phong kirang ya le kai na sora nong gendong hey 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 kala talenti panang jusha jong tournament MSL kalong kala talenti panang jusha jong Meghalaya State di kalong oh oh Minyo iya ki skills Rip hoy chantia Kasi hills Garo Hills Hey, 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 hey Nabaro ki district Kenya airenya pop Banlong kila duki nong chop Nabaro ki district Kenya airenya pop Banlong kila duki nong chop Oh, oh Meghalaya Football Association MFA hendak sengi ke arpenyo trik unai wieng kalayo ban play perdana e kelumpung ile kai football ke behe apo ke jela ya ke balatip rukum ke second edition Meghalaya State League MSL arjar kat kendai ha ke bawa bante dor lingdo Minister ke Sport and Youth Affairs ulalong kum ukongsan ya kene kelumpung la play perdaru da ke jing ile kai pedanggarang Rajit United Football Club persya e kamau ko Pet Sport Club hapo kamadan plang plastik jong ka Mokrwat District Sport Association MDSA Southwest Khasil District kabadai ru ka jaka ka bagi santali ki team bahaba ka group C kinyo ban yakun kata ba kentop ya ka Klit Mauli Youth Club Madan Benter Sport Club Mauko Pet Sport Club Nong Daju Seng Samla SSCA bat Karang Rajit United Football Club haba sakhi ketika seni play ketika lumpung Karang Rajit United Football Club kalio ban kore ke jingjob hadin magalala ban penlim no ke kunhun ile kai jong kamau ko Pet Sport Club dan laiko la sikol shushu igite gi laitli ki kol ki bakan sai jong Karang Rajit United Football Club layo ban tap do raikut shisha bu am ha ka minute ke balai jong ka kelas step kad baya ka kol ke ba arpat layo ban tap du Stefan Pali ka minute ke ba art pandai kad baya ka kol ke balai layo ban tap do Atlanson Karmau ha ka minute ke ba khandai pho plus lai kad baya ka sikol jong kamau ko Pet Sport Club layo ban tap do well box star yok new haka minute ke balai po ya kana man of the match ka tegas ni layo ban kurdu u e nam jijirwa na Karang Rajit United Football Club haka ba kongsan ulayo ban IT ka kusnam haka tegas ni layo ruban IT ka song pisa ka ba mar ar lak tingkash ki Sport Association jong ka jela balayo ruban pin ipaj ba ka MSL trophy de u kongsan shushu ka tegas ni na lor u kongsan lai don kad langru uba samlin malngyang Minister ka Public Health Engineering bulong ru kum usumbut kongsan uba Renington Lingdo Tongkhar MLA ka Mokrwat ikong Isawanda Lalu IS Deputy Commissioner ke Southwest Khasil District ba MCM SP ke Southwest Khasil District ki he officer ne ke district ki khot bat nongkit kam ka Meghalaya Football Association bat kumju jong ka Mokrwat District Sport Association bat kiwei dignitaries to greet the teams.